dari muka-muka tempat dari muka-muka tantangan laca sudah korban kamalalah kagak dibau kamalalah kagak dibau omela kotiwanai oi nandi kemo tagamanda dana kabatang bawanu dana kabatang bawanu oi ragulai banana sayang bela basai siginya mati bela basai siginya mati iyo nantan Desi edabana dia nambahkanda kalagu iko dimintanya kalagu iko dimintanya oh nandiluan nalogala di dalam ramuan kasadonyo di dalam ramuan kasadonyo omela Kolala guria ranca danga akan detang pantunu dane danga laju badi satang kai denaya rongka pede piti iban suapulo pede piti iban suapulo onde nan kanduanmu Rombongan lagi apa kasinayan yo abang kabut sair yo abang kabut sair yo laga ajar wala perubahan indah batang koda ulunya indah batang koda ulunya ondela makan oi yudain tanah ape mungkin yang di mana pulang mungkin nanti rumah baru pulang di malah hati tak kejamin paminan dan tiga dua orang paminan dan tiga dua orang oleh apa aja Tante balong